ékoué, dèrnié kou, na vi in ti batan, li désann tousèl dan la kour lékol. Pa vré ? Li té manz papay, li té pik son bann kamarad. Otoué. Li té kashèt dan fèy fig, li té rod bann gaté. Apré sa ? Épi sa, li la fouy sou lo trou dan son mine pou artrouv son momon. Tèk tèk, li tik tik, li tuk tuk, li tok tok, solman li tèk tèk pa. In zoizo li gob lo vèr. Pov ti bèt i répèt walali walala, zoizo la i manz zèrb, sinon sa la viann. Li manz ti zanimo èk lo bann frui. Ali lé konm nou mèm, li zoué lo zour, li lé konm nou mèm, li dor la nuit, ali vivra touzour, touzour. Ti kardinal. Ti zoizo rouz, li fé son kok ansanm in zèl plim roz. Li défann son ron, li lé danzéré, li èm batay. Pli ke li manz zèrb, pli son zèl i gonf. Kan li lèv bon matin, li zoué loto pou konèt èki li sava marié, solman si li pèrd zéro lé parèy. Zoizo do fé, lé tris kan sézon lamour la fini. Papang La Rényon. Lo papang i plane dan la fil. Son zié konm in marmay. Son pat zèl èk grif lo shat. Son bèk i bat lo shakouèt. Li vèy lo ra. Batay pou manzé. Li trap son diné. Li atann pa rien. Sé lo pli for. Sé lo pli vayan. Sé lo pli gabié. Sé lo pli gayar. Zistan la dormi dobou. Kosa nout dormi i fé ? Nout dormi i dor toultan. Kosa nout dormi i lé ? Li néna in gran lang i kol pou manz insèk. Kèl koté nout dormi i sort sa ? Li rès si son pié d'boi dési son bransh. Nout dormi, kèl koulèr i lé sa ? Kan li toush nout zafèr, li lé la mèm koulèr. Nout dormi i bouz ankor sa ? Li lé lan, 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 solman kan néna zinsèk i gingn lan. Payanké. Kan payanké i vol dan lo sièl, parèy in fléshèt. Payanké son koulèr, parèy in ardoiz. Payanké i plonz dan loséan, parèy in mouèt. Payanké i plane, parèy in nuaz. Payanké i donn manzé son bann zanfan, parèy lo lion. Payanké lé dou, parèy doudou mon dalon.